me laipu hüyange subscribers numan moilante nammei salam jai tamnang. Yelakpe hatüopa channel hüyange hatüopa üla video kaiye pone yahpu jai tamnang. Tenyih teman-e jaiye üne shinge yahlak jingne she kahtoknyu ngaolan ütam hüke yah peinang. Takhei tene she yeli, üjoi üyong, lungmei naha, hüyange hakpa toiha khongkümpu taknang. Ünyei ne tenyih Konyak kahtalan hangke ye-ipe takhei tenpu yaphan me ngohwante, teman phei Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, KBBB kaiye Mon District Hospital te ngin rupees 4 lakh donate ne mengyangki. Hatüo donation tang me Medical Superintendent Doctor Aman Konyak-e ipu-a 26 October 2023 me wange Civil Hospital me peipu takpulan jingne dengue test hüyange scrub typhus test-a free me menglak she iyangki. Üne-o yelakpe KBBB-e mo Rapha Clinic lante ngin rupees 1 lakh phei jamyangki. Hüke jampu te mongmeipu ne Rapha Clinic lan-e-o dengue, scrub typhus üne CBC test-a peipu takpulante 26 October me wange free test phalak she iye ngohnang. Moinyi hospital me hatüo free test phapu-a KBBB kaiye jampu ngin manshopu mong me ngohlak she ipu ngaolan jainang. Serving man is serving God. Kahtalan jingne shaoshanpu-a Kahwang shaoshanpu ngohnang she ipu ki. KBBB kaiye Konyak sappe ngohwante mongyong tamme üne takhei ten wihok oklak ne hüke jamhei phongpu phapu te teman Konyak moilan-e minyong phaha, hüyange KBBB te yelakpe Kahwange moiman. Mon District Football Association lan-e November 1st me wange Nok-i Trophy ngohlak she ipu-a, peiklak Tapi by-election hüyange Konyak Students Union Platinum Jubilee ngohpu jingne hatüo won hei wangpu-a cancel ne mengpu ngaolan jai tamnang. Mon District Football Association lan-e hatüo trophy ngohlak nyih üne jam ityange pongtamlak she ipu ngaolan, ünyei ne hatüo won hei wangpu me omlaklan-e shinge yahlak jingne she hüke jai tamnang. National Council of Educational Research and Training, NCERT kaiye laipan textbook lai me nyanne ngohpu India-a Bharat she jailaiye nyanlak jingne iyangki. Hüpoi NCERT Chairman Dinesh Saklani-e ipu-a hatüo ngaolan tangme ngaophana meiye manya she ipu ngaolan jai tamnang. One Nation, One Student ID, nation ja me lainyüo naha ja jingne ID ja linglak she Central Government ipu tangme, teman phei Higher Education and Tourism Minister Temjen Imna Along kaiye ipu-a, Nagaland Government-e ülao students organization hüyange ülao wongpong ne mengpu khonglan phei taisheang yahphei me nakshih Automated Permanent Academic Account Registry, APAARR, lainyüo nahalan jingne yelinglak üne linglak-a shinglak she iyange Minister Temjen Imna Along kaiye ipu ngaolan-o jai tamnang. Menyih October 25 nyih Assam Rifles lan-e nyahsa ching mepu wunyu wupalante free medical assistance phapu ngaolan-o laipulan-e shinge yahlak jingne she shokono-e jai tamnang. Kahtoknyu news channel Al Jazeera she minpu me toilinge ngohpu journalist iha wangpeng 15 netan naha, wangpeng 7 sheko naha hüyange i sheko Israel-e keppu me Gaza me lipu ngaolan jainang. Hamas lan-e paowe ngaipu wihok me Gaza kahtalan 6700 tokte liyange ngohnang. Hatüo journalist-e ipu-a, Kahwange phapu hüyange Kahwange mo yah-e taipu she iyangki. Hüke kahtoknyu kan phe me saphei yonge ngohpalan jingne-o teman-e yoppu me taitüolak jingne she hatüowe jai tamnang. Tenyihpu kahtoknyu ngaolan halan me shonnang, laipu moilante minyong phanang.